Iyan Borgang, Nunsuri Ghat, Lunglei District, Mizoram. Ei Borgangor obosta so. Bangla majot hoito son maj ejo no obo. Hadi agun maj, mag maj sej olo nahi. Ei ye. Ei obostat uguredi dema giri. Uyo, o huledi sibe doro ole ai sai guri cricket stadium paribo ba football playground. Borgangor obosta ekko janye oye. Te aro janyori suge gele ado bodojor biju ette ette iji hei paribo. Je ok, Borgango par, iyeni Borgango dap, Nunsuri Ghat. Ei gatte, Borgangot gatte ekko hub aram oye. Hon Borgangor juro pani no butte jar guribo para lage. Thanda lage, buri palle hintu aram. Ei, iyen olode Nunsurir bod ghat. Borgang jara bekkune no dego ba baluk lon olo no ejor no degolli. Ei tomare ekka Borgang degangor. Ei ye. Ekkore pon Borgango pani, bod ghat toyon. Ei ye toledi jal mariye jal matton. Nodi jadon, o huledi dangor sakkon bagan, jiyen 1972 plantation gora oye. Ei Mizoram government-or se sakkon baganan sokke sudin elo, sokke nahi hodak Mizoram sorkare jokke ei sakkon baganan plantation gorer. Saragun hi sara sigon sigon no sinon, nodi jan bile sokke bor no elo. Ba, ye hi sem ba, bailu het honde bile, bailu hoda. Tara Changma une sokke mone hoito na bailu bile lagebode sorkare, sokke sakkon gajo plantation hobor no pan. Ei ekku sei sakkon gajo plantation-an, birat sakkon bagan. Nunsuri uju uju, Sambatuli hon oye ubot. Nodi ettonne sindi ekkan sora oi. Bor panit siyen jiyen Sampasuri hon, Sambatuliyo hon. Jiyot mane Bor Porong Changmagun jade siyot royon di 1964-ot. Arunachalot je Changma bap-bheiun jeyon, Nunsuri ei huleyo royon, o hule ye ei hullot bek bak nahi ei hullot royon didi. Ei ye se Sambasurigan se dabot indi ar undi. Ei se jagagan ikkunu iyot birat sakkon bagan, iyen Mizoram government-or forest department-o under-e. Sor utte, sor utte, goda sor utte iye. Sor bode gelung. Borgangan ikko aro bodottun degangor. Het. Gango parot het gorilak. Arunachalor, indi Bangladesh border thegador, jiyot hinanghoide International Trade Center obo Bangladesh ar India loi. Ei se jagagan ei hulottun degangor. Borgan suguri jeye siyen dega jaide age tomare jaga ni ba location. Degangor ei iyeno oboladi India thegador ba Mizoram area thegador. Ui toledi boat-tan jar, ui boat je dege. Ui boat huleye guri siyen ole BOP, BSF or border outpost. Te ibe olode Bangladesh-o thegadorot ekko, ekkunu je hok Nunsuri ade egere tole Demagiri. Jara Borgang ejo balok din pore no dego. Ei Borgangan suge jiyede, ei se obostagan. Tomare ba se scenery bo Borgang huttur suge jeye, siyen ekka 3-4 minute-or ekko sigon video. Further gorilung ami bode ujol lamon guri, maje moddhe indi. Demagiri jei toledi eji, Nunsuri ghat hoite, Nunsuri 1 nombor hoite 2 nombor, Silhur ba Thegador ba Kapudagi nange in border adaman Korpuchua hon. Ei se Korpuchua Trade Center-or elaka bo. Ei hulottun tomare degenei share gorilung. Ei ye, ikkunu olode Borgangot bana boat, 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 indi boat huleyon. Passenger lambon utton. Ecche bajar din Mongolbar. Ei ser bodo drisso hoite Borgango drisso degenei tomar loi share gorilung.